Ok, hola, bienvenidos nuevamente al canal. Vamos a continuar con la lectura de los mensajes de Payo. Bueno, la traducción de los mensajes de Payo. Como siempre voy a leer primero en inglés y después hago la traducción. Ok, vamos. The kingdom of God on earth and in the spirit world. El reino de Dios en la tierra y en el mundo espiritual. Or the way to the kingdom of the perfect man. O el camino del reino del hombre perfecto. Del humano perfecto. These spirits have only the natural love developed to a condition of purity. Estos espíritus tienen la condición de amor, tienen solamente la condición de amor natural desarrollada hasta una condición de pureza. Lo que ahorita comento. But do not possess the divine love that is necessary to enter the celestial kingdom. Pero no poseen el amor divino que es necesario para entrar al reino celestial. Ahí está. O sea, hay dos tipos de progresión. Una escalera chiquita y una escalera grande. La escalera chiquita tiene 6 pasos y no puedes subir más en esa. La escalera grande es infinita porque es la que Dios creó. Entonces, si vas por una, o sea, si vas por la pequeña, no vas a poder saltar a la otra. Pero si vas en la de Dios, automáticamente ya estás. El camino de Dios incluye el otro camino. Ya, okay. I am here, Jesus. Estoy acá, Jesús. I come tonight to write on the only way by which man can reach the kingdom of God, or the way to the perfect man. Vengo esta noche a escribir en la única manera en la cual la humanidad puede alcanzar el reino de Dios, o el camino del hombre perfecto. O sea, el reino de Dios y el camino del hombre perfecto se está refiriendo a la misma cosa, porque el reino celestial, ese es el infinito. Cuando diga el reino de Dios, recuerden que se está refiriendo otra vez a la escalera chiquita. This is a subject that many men and teachers have endeavored to explain to mankind. Este es un tema que muchos hombres y profesores han tratado de explicar a la humanidad. And the ways described have been as varied, as sometimes contradictory, as the thoughts and education as these men have differed. Y las maneras en cómo ha sido descrito han sido tan variadas y contradictorias como los pensamientos y la educación que todos estos hombres han tenido. And all have sought to base their teachings and conclusions of the Bible. Y yo he visto darle base a sus enseñanzas y conclusiones de la Biblia. I of course mean those who profess to be Christians. Por supuesto, yo estoy hablando de aquellos que dicen ser cristianos. As to other teachers and reformers, así como otros profesores y reformadores. As they have been called, their teachings are based on the doctrines of the various sects which they have belonged and profess alliance. Así como lo han dicho, sus enseñanzas están basadas en las doctrinas de las varias sectas de las cuales ellos han pertenecido o creado alianza. But the kingdom of God is more peculiarly a phrase that is found in and belongs to the Christian Bible. Pero el reino de Dios es más peculiarmente una frase que ha sido encontrada y pertenece a la Biblia cristiana, and to some extent in the Hebrew scriptures, y hasta cierto punto en las escrituras hebreas. In considering the subject of this message, it is first important to understand what is meant by the kingdom of God.
considerando el tema de este mensaje, es primero importante entender qué significa el reino de Dios. Some understand or conceive it to be a kingdom on earth in which the will and laws of God will be followed. Algunos consideran o lo presentan como un reino en la tierra en el que el deseo y las leyes de Dios van a ser seguidas, and obeyed by men in the mortal life, y obedecidas por la humanidad en la vida mortal. And others understand it to be that kingdom of God which exists and will continue to exist in perfection in the spirit world. Y otros entienden que ese reino de Dios existe y va a continuar existiendo en la perfección en el mundo espiritual. And some feel, y algunos pocos, that kingdom which will find its home or place of existence in the celestial spheres. Y algunos pocos creen que es ese reino que va a encontrar su hogar o lugar de existencia en las esferas celestiales. Now, the way to each of these kingdoms is not the same. Ahora, la forma de todos estos reinos no es la misma. Although in pursuing the way to one, pero siguiendo el camino de uno, and that the celestial kingdom, el reino celestial, the way to the others must necessarily be followed. El camino de los otros necesariamente va a ser seguido. Or in other words, he who follows the way to the celestial kingdom pursues that course which is in pursuit. Aquel que sigue el camino al reino celestial también persigue o también camina, will cause him to do those things and obey those laws of God that are necessary to establish the kingdoms on earth and in the spirit world. Aquel que camina hacia el reino celestial va a causarle que él haga o que ellos hagan esas cosas y obedezcan esas leyes de Dios que son necesarias para establecer los reinos en la tierra y en el mundo espiritual. But he who pursues only the way that leads to the establishment of the kingdom on earth and in the spirit world, pero aquel que persigue solamente el camino que lleva a establecer el reino en la tierra y en el mundo espiritual, cannot possibly become an inhabitant of the celestial kingdom. No puede volverse un habitante del reino celestial. The kingdom of God on earth or in the spirit world, el reino de Dios en la tierra o en el mundo espiritual, might be obtained by man or spirit by obeying the will of God in those essentials that will work a purification of his natural love. El reino de Dios en la tierra o en el mundo espiritual puede ser obtenido por la humanidad o por un espíritu mediante la obediencia de los deseos de Dios en todo lo esencial que va a trabajar una purificación de su amor natural. El amor natural es el amor que tiene cada uno, el amor que tú desarrollas sin nadie, por ti, por tu prójimo, por el medio ambiente. Ese es el amor natural. El otro amor, el amor divino, es el amor de Dios, que tú lo puedes recibir si quieres. Le pides a Dios: Diosito, hazme sentir la energía de tu amor. Y sigues pidiendo. And cause that coming into harmony with his laws, which affect y causan, vamos a aprender otra vez. El reino de Dios en la tierra o en el mundo espiritual puede ser obtenido por la humanidad o por un espíritu, o obedeciendo el deseo de Dios en lo esencial que va a trabajar una purificación de su amor natural, y va a causarle que llegue en armonía con las leyes de Dios, que afectan y lo controlan como
simple humano. That is, that will restore man to the condition of perfection that existed before the fall of the first parents. Lo que significa que va a restablecer la condición de la humanidad otra vez a la condición de perfección que existió antes de la caída de los primeros padres. And many of my teachings, when on earth, of which there are preserved and numbered in the Bible, y muchas de mis enseñanzas cuando en la tierra, de las cuales fueron que algunas han sido preservadas en la Biblia, were intended to instruct men into that way of life that will develop their moral qualities. La intención de ellas era que instruyan a la humanidad en esa manera de vida que fuera a desarrollar sus cualidades morales. And free them from the taint and destructiveness of sin in which they were and are now living. Y liberarlos de la oscuridad y la destrucción del pecado en la cual se encontraban y están ahora viviendo. By the observance of my teachings, si sigues mis enseñanzas, and sincere obedience to these moral precepts, y tienes una obediencia sincera a estas guías morales, man will lose those things that belong to his appetites and passions and evil thoughts and desires. La humanidad va a perder esas cosas que pertenecen a su apetito y pasiones y deseos por pensamientos pecaminosos. And realize that in their places will come a purer love, and more spiritual desires and thoughts will lead to a cleansing of his heart and soul. Y darse cuenta que en su lugar va a llegar un amor más puro y más espiritual, y va a tener más deseos espirituales y pensamientos, lo que lo va a llevar a una limpieza de su corazón y alma. And which means a living and thinking in harmony with the wills and laws of God. Y lo que significa vivir y pensar en armonía con el deseo y las leyes de Dios. For God is all good, porque Dios es todo bueno. And all his laws require that man shall become good in order that this kingdom in the spirit world shall be established. Y todas sus leyes requieren que la humanidad se vuelva buena en orden que su reino en el mundo espiritual sea establecido. Naturally, and I mean according to his creation, man is good. Naturalmente y de acuerdo a la creación de Dios, la humanidad es buena. And not the depraved creature that for so many centuries the teachings and doctrines of the church has declared him to be. Y no la criatura depravada que por muchas centurias las enseñanzas y doctrinas de la Iglesia han declarado que el humano es. And when he shall arrive at that state of goodness that was his in the beginning, and when he shall arrive at that state of goodness that was his in the beginning, y cuando vaya a llegar a ese estado de bondad que era su propiedad en el principio, he will merely have rid himself of those contaminating appetites. El humano va a desprenderse de todos esos contaminantes, de todos esos apetitos contaminantes. Thoughts and desire that make him the sinful and pensamientos y deseos que lo hicieron el pecaminoso, and in harmonious being that he is now, y el ser fuera de la armonía que es ahora.
So from this, you will see that the work of man. Entonces por esto vas a ver que el trabajo de la humanidad, in order to enable the kingdom to become established on earth, en orden que permita que el reino se establezca en la tierra, is largely a work of renunciation. Es largamente un trabajo de renunciación. And this truth was taught by prophets and teachers prior to the time of my coming to earth. Y esta verdad fue enseñada por profetas y profesores antes de mi venida a la tierra. And teaching the way to the celestial kingdom, antes de mi venida a la tierra y que yo enseñe el camino al mundo celestial, del reino celestial. And the same truth applies to the spirit that shall make up and establish the kingdom in the spirit world. Y la misma verdad aplica a los espíritus que van a pintar y establecer el reino celestial en el mundo espiritual. In these kingdoms of the purification, en estos reinos de la purificación, and regaining of the perfect natural love, y de la vuelta al amor natural, there will be nothing of the divine nature of the Father. No va a haber nada del amor divino del Padre, except as may be generally said, excepto, a como puede ser generalmente dicho, all the objects of his creation, excepto, como puede ser generalmente dicho, todos los objetos de la creación de Dios. By reason of being such objects, por la razón de que son creaciones, might partake of the image of the divine, pueden disfrutar de la imagen del divino. But this is not the divine, pero esto no es el divino. The divine, in this true sense, is that which partakes of the very essence and nature of God, and not that which is merely the object of his creation. El divino en su verdadera esencia es aquello que participa de la misma esencia y naturaleza de Dios, y no eso que simplemente es el objeto de su creación. Man in body, soul and spirit body is only a creation of God. La humanidad, el humano, en cuerpo, alma y cuerpo espiritual es solamente una creación de Dios. And as to the soul, an image of his creator. Y en lo perteneciente al alma, una imagen de su creador. But this creation was not made of any, the least part of the essence of substance of God. Pero esta creación no fue hecha ninguna parte de la esencia o substancia de Dios. And this creation can, if so please the Father, y esta creación puede, si se le apetece a Dios, in its composite and coordinate existence, en su condición y existencia, be utterly destroyed and reduced to the elements of which it was created. Esta creación puede ser simplemente destruida y reducida a los elementos de la que fue creada, without in the smallest degree affecting the true substance of nature of God, sin que en el grado más pequeño esto afecte la verdadera substancia o naturaleza de Dios. So you will see that in truth, vas a ver que en verdad there is in or of man nothing of the divine. No hay nada en el hombre o del hombre que sea del divino. And hence, when the kingdom of God shall be established on earth, y por lo tanto cuando el reino de Dios sea establecido en la tierra, or in the spirit world, o en el mundo espiritual, there will be therein, va a haber en ellos, nothing of the divine, nada del divino.
only the existence of the perfect creature, solamente la existencia de las criaturas perfectas. Living and thinking in harmony with the laws of God, which control their creation and existence. Viviendo y pensando en armonía con las leyes de Dios que controlan su creación y existencia. So that the way in which these two kingdoms of the non-divine can be established, entonces la forma en las cuales estos dos reinos se refiere al reino en la tierra y al reino en el mundo espiritual. En la manera en que estos dos reinos no divinos pueden ser establecidos is by man pursuing that course of thinking and living that will enable him to renounce and get rid of those things. Es mediante la humanidad persiguiendo el camino del pensamiento y vivencia que les va a permitir renunciar y eliminar esas cosas. Foreign to his true nature, ajeno a su verdadera naturaleza, which prevent him from coming again, que lo que no le permite que vuelva into the exact harmony with the will of God, en la exacta armonía con el deseo de Dios, as expressed and made obligatory by the laws of man creation, como ha sido expresado y hecho obligatorio por las leyes de la creación humana. The observance of the moral law will enable men to accomplish this end. El seguimiento de la ley moral va a permitir a la humanidad llegar a esta meta. The love with which man was endowed as the perfect man enables him as it becomes purified. El amor que fue puesto en el hombre, en la humanidad, como perfecta creación, le permite, mientras se vuelve más puro y más armonioso, to love God and to love his fellow man as himself. Amar a Dios y amar a su prójimo como si fuera el mismo. For this natural love is one that in its perfection and nature is universal. Porque este amor natural es tal que en su perfección y naturaleza es universal. And it is exercised every man is his neighbor's brother. Y en su ejercicio todo humano es su hermano vecino. The progressive qualities of this love which every man may obtain, las cualidades progresivas de este amor que cualquier humano puede llegar a tener, are truly and wonderfully set forth by Peter in one of his epistles as contained in the Bible. Son verdaderamente y maravillosamente explicadas por Pedro en una de sus epístolas que contiene la Biblia. 2 Peter chapter 1 verse 5, 6 and 7. Segunda de Pedro capítulo 1 versículos 5, 6 y 7. And if men will seek these susceptive steps in acquiring the purifying development of his love, y si el humano puede seguir estos pasos en orden para adquirir la purificación, para purificar su amor, they will obtain the great object sought for. Van a encontrar aquello que tanto buscaron. As I have written, the Bible contains many of my teachings, which if followed, como lo he escrito, la Biblia contiene muchas de mis enseñanzas que si las siguen, will lead to this end, van a cumplir esta meta.
and man will realize the kingdom of God on earth. Y la humanidad se va a dar cuenta del reino de Dios en la tierra. And here, let me correct one mistaken belief or idea that has so long prevailed among mankind. Y aquí déjame corregir una creencia errada o una idea que ha permanecido por mucho tiempo en la humanidad. And which, in its results, y la cual en sus resultados, has delayed the coming of the kingdom of earth. Ha demorado la venida del reino en la tierra. And the correction is, y la corrección es, that God must, by his mere fiat, or irrespective of the desires and working of men's souls, will not establish this kingdom. Que Dios, por su propia voluntad, o faltándole respeto a los deseos y trabajos de las almas humanas, no va a establecer este reino. Its establishment depends upon man. La creación de este reino depende de la humanidad. Themselves, and until their loves become ellos mismos, y hasta que su amor se vuelva, and they become in harmony with God's will, this kingdom will never be established. Y hasta que ellos se vuelvan en armonía con los deseos de Dios, este reino nunca será establecido. I know that is believed and taught and emphasized, and men place all their hopes and expectations of a heaven of bliss on the statement. Yo sé que es creído y enseñado y enfatizado que la humanidad pone todas sus esperanzas en un cielo puro, en la idea that I will at some time come in the clouds of heaven with a great shout, que yo voy a venir alguna vez por las nubes del cielo con un gran sonido, to earth, a la tierra. And by the power which they believe exists in me, establish the kingdom of God. Y por el poder que ellos creen existe en mí, yo voy a establecer el reino de Dios. A kind of kingdom in which I will be the king and rule supreme. Un tipo de reino en el cual yo voy a ser rey y voy a reinar. And receive as my subjects those who believe in me and worship me. Y recibir como mis súbditos aquellos que creen en mí y me adoran. And send those who do not into eternal damnation and outer darkness. Y enviar a aquellos que no creen en mí en la perdición eterna y la permanente oscuridad. Well, this is pitiable, untrue and all erroneous. Bueno, esto es lamentable, falso y completamente errado. This kingdom will never be established in this way. Este reino nunca va a ser establecido en esta manera. For only man himself can call into existence this kingdom. Porque solamente la humanidad puede traer a existencia este reino. Only by becoming the pure perfect man that existed with God's earthly kingdom at man's creation, solamente volviéndose el puro y perfecto humano que existía cuando el reino de Dios era la casa de la creación. Its existence, su existencia. Man alone brought sin into the world. La humanidad sola trajo el pecado al mundo. And man must himself destroy sin. Y la humanidad debe destruir el pecado. And then harmony with the Father's will be restored. Y de ahí la armonía con los deseos de Dios van a ser restaurados.
and also this kingdom, y por lo tanto este reino. But from what I have written, pero desde lo que yo he leído, it must not for a moment or in the slightest degree, pero por lo que yo he leído no debe ni por un momento o en el más pequeño grado be inferred even that God is not talking and will not take any part in the establishment of this kingdom. Para el de grado más pequeño se puede interpretar que Dios no se está comunicando y no va a tomar parte en el restablecimiento de este reino. For it is a fact that he is working through his angels upon the souls, porque es un hecho que que Dios está trabajando a través de sus ángeles mediante las almas and thoughts of men to bring this kingdom on earth, y pensamientos de la humanidad para traer este reino a la tierra. But he will not force its establishment, pero no va a forzar su creación. It must come voluntarily on the part of man. Tiene que ser voluntariamente de la parte de los humanos. When he created man, cuando él creó la humanidad, he gave him a free will. Dios le dio libre albedrío. The most wonderful of the natural gifts to man. El más increíble de los regalos naturales a la humanidad. And he will not, by the exercise of his power, arbitrarily control the direction of that will. Y Dios no, por su poder arbitrariamente, no va a controlar este deseo del hombre, de la humanidad. But as to it leaves man supreme, pero lo va a dejar al hombre reinar con su libre albedrío. Of course, while this is so, yet if man in such exercise contravenes the laws of God, por supuesto, mientras esto es, pero si la humanidad en ejercicio de su libre albedrío contradice las leyes de Dios, man must suffer the consequences. La humanidad va a sufrir las consecuencias. For he never changes or sets aside his laws. Porque Dios nunca cambia o deja de lado sus leyes. Man might exercise his free will as he desires. La humanidad puede ejecutar su libre albedrío como desea. And as his thoughts and appetites might influence him to do. Y como sus pensamientos y apetitos lo pueden influenciar a la humanidad a hacer. But the freedom of exercise does not prevent the imposition of the penalties that the laws describe when they are violated. Pero la libertad de ejercicio no previene la imposición de las penalidades que las leyes prescriben cuando son violadas. Thus, you see, there is freedom without limitation. Por lo que ves, hay libertad sin limitación. But every inharmonious exercise of that freedom must invite the infliction of that which necessarily follows the violation of harmony. Pero cada ejercicio fuera de la armonía de esa libertad va a invitar la corrección de lo que sea necesario después de violar el principio de armonía. God wants and is patiently waiting for the love of man. Dios desea y está pacientemente esperando por el amor de la humanidad. And is always the loving Father who delights not in the suffering of his creatures. Y siempre es el Dios amoroso que no disfruta del sufrimiento de sus criaturas. For he wants their love to come voluntarily and without constraint or fear of punishment or hope of reward. Porque Dios quiere el amor que venga voluntariamente y sin amarres o miedo o castigo o una esperanza de una recompensa. Except that reward which was
that reward which must necessarily follow the blending of God's love and the love of man, excepto esa recompensa que va a necesariamente seguir la mezcla del amor de Dios y el amor del hombre, de la humanidad. Then I say, the kingdom of heaven on earth is not the divine kingdom. Luego digo, el reino de Dios en la tierra no es el reino divino, and has not in it that which is necessarily divine, y no tiene el reino lo que es necesariamente divino, except the love of God to his creatures, to bless, excepto el amor de Dios a sus criaturas para bendecir and make them happy, y hacerlos felices. His essence and substance are not conferred upon them. Su esencia y substancia no están consagrados en ellos. For if they were, men would not remain in the kingdom of earth. Porque si así fuera, la humanidad no permanecería en el reino de la tierra, but would to a degree be in the celestial heaven, pero sí estaría en el reino celestial, even while on earth, incluso mientras en la tierra. And as I know some men, while still mortals, are in this divine heaven, y como yo sé algunos humanos mientras mortales están en este reino divino. Now, what I have said with reference to the kingdom of heaven on earth. Ahora lo que he dicho en referencia al reino de Dios en la tierra applies with equal truth to the kingdom of God in the spirit world. Aplica con la misma verdad al reino de Dios en el mundo espiritual. For there, the inhabitants are merely the spirits of men. Porque ahí los habitantes son simplemente los espíritus de los humanos. After they have surrendered their physical bodies, después que han dejado sus cuerpos físicos, and become purified in their natural law and in harmony with the will and the laws of God, controlling their existence as perfect men. Y se han vuelto purificados en su amor natural y en armonía con el deseo y las leyes de Dios, controlando su existencia como humanos perfectos. While the kingdom of God has not yet been established on earth, mientras que el reino de Dios no ha sido establecido en la tierra, it has been in the spirit world, ha sido establecido en el mundo espiritual. For in the highest sphere of that world, the souls of men have become purified and harmony has been restored. Por lo que en las altas esferas de ese mundo de las almas de los hombres, las almas de la humanidad han sido purificadas y la armonía ha sido restaurada. And the souls of men enjoy the supreme happiness that was bestowed upon them at the time of their first creation. Y las almas de la humanidad disfrutan la alegría suprema que fue consagrada en ellos en el tiempo que desde que fueron creados, al tiempo que fueron creados. Y las almas de estos hombres disfrutan de esta y las almas de los hombres disfrutan la felicidad suprema que fue consagrada en ellos al tiempo que fueron creados. Which God pronounced very good, que Dios pronunció muy bueno.
sometime you will have described to you the bliss and wonderful happiness of that kingdom. Alguna vez te vamos a explicar la maravillosa felicidad de ese reino. And I will not say that this is beyond all conception of man. Y no voy a decir que esto es más allá de cualquier concepción humana. And was established not by the mere power and will of God. Y fue establecida no por el único poder y deseo de Dios, but by the exercise of the will of man after they became spirits, pero por el ejercicio y el deseo de la humanidad después que volvieron espíritus. In renouncing evil and sin, en renunciar el pecado y la maldad. And having their thoughts and desires and souls in its natural law purified and made harmonious. Y teniendo sus pensamientos y deseos y alma en su estado natural purificado y hecho armonía. And here I must say that all men who have ever lived, y aquí puedo decir que todo humano que alguna vez ha vivido, or who shall ever live, o que va a vivir, at some time live in this kingdom of God in the spirit world. En algún momento vive en este reino de Dios en el mundo espiritual. Or in the kingdom of the celestial spheres, o en el reino de las esferas celestiales. But the large majority will find their homes in the former kingdom. Pero la mayoría va a encontrar su hogar en el reino celestial. The hells and dark places will be emptied of their inhabitants and abolished forever. Los infiernos y los lugares oscuros van a ser borrados de sus habitantes y eliminados por siempre. And surprisingly, as it might seem to mortal, y sorprendentemente como puede parecer a los humanos, not by the fiat of God, no por la voluntad de Dios, but the exercise of men's will and desires and longings for the attainment of the purification of their love, pero por el ejercicio de la humanidad, de sus deseos y sus añoranzas por lograr su la purificación de su amor. And by their reaching the goal of their aspiration, y por ellos lograr la meta de sus aspiraciones. But God will be with them in their efforts. Pero Dios va a estar con ellos en sus esfuerzos. And His angels will do His will in helping mortals and spirits along this way to the spiritual kingdom. Y sus ángeles van a hacer su deseo en ayudar a los mortales y espíritus durante este camino hacia el reino espiritual. Then how important is that mortals should understand and realize the great work that they must do and establish the kingdom on earth and the kingdom in the spirit world. Entonces, cuán importante es que los mortales puedan entender y realizar el gran trabajo que ellos tienen que hacer en establecer el reino en la tierra y el reino en el mundo espiritual. And not rest supinely in the merely intellectual belief that God will in His own way, y no descansar simplemente en el conocimiento intelectual que Dios, que el deseo de Dios en su propia manera, and at His own time, y en su propio tiempo, establish this kingdom, va a establecer este reino. And that they who believe in God and observe the creeds and doctrines of the churches and perform the duties of church members, y esos que creen en Dios y observan los credos y doctrinas de las iglesias y cumplen sus mandatos como miembros de la iglesia, will become inhabitants of that kingdom, van a ser habitantes de ese reino. And in a moment become pure and undefiled
and in harmony with the will of God and His laws. Y en un momento se volverán puros y en armonía con el deseo de Dios y sus leyes. It is a very harmful belief. Es una creencia muy dañina. Because the only way to this kingdom is the way of renunciation and purification. Porque es una creencia muy dañina. Porque la única manera a este reino es el camino de la renunciación y la purificación. And all the beliefs ever possessed by men that do not lead to this purification of men's souls, y todas las creencias que alguna vez ha poseído la humanidad que no llevan a esta purificación de las almas humanas, will not lead to this kingdom, no van a llevar a este reino. Man, with the help of the Father, must heal his own destiny, and the Father, without the effort of man, will not make for him a destiny that his condition of soul and love do not entitle him to. El humano, con la ayuda de Dios, va a producir su propio destino, y Dios sin el esfuerzo del humano no va a crear por él un destino que la condición de su alma y amor no le pertenezca. O sea, que nosotros tenemos que por nuestros deseos crear nuestro propio destino. Y que Dios no va a crear por nosotros un destino el cual no resuene con el amor que hay en nuestras almas. Si hay poco amor, vamos a verlo reflejado alrededor nuestro. Si hay mucho amor, vamos a verlo reflejado también alrededor nuestro. Y cuando hablo de amor, mucho amor, es para todo, es para toda creación. O sea, es nosotros y el medio ambiente. But there is a kingdom greater and different and unlike this kingdom of which I have been writing. Pero hay un reino más grande y diferente, y no como estos reinos de los cuales he estado escribiendo. And that is the celestial kingdom of God. Y ese es el reino celestial de Dios. And only those who receive of the divine essence can become inhabitants of this kingdom. Y solo los que reciben de la divina esencia pueden volverse habitantes de este reino. The souls of men must become transformed into the very nature divine of God. Las almas de la humanidad tienen que transformarse en la naturaleza divina de Dios. And that the natural love of man be changed in all its qualities. Y que su amor natural del humano sea cambiado en todas sus cualidades. And elements into the divine love of the Father. Y elementos en el amor divino de Dios. I have written that many of my moral teachings are recorded in the Bible. Yo he escrito que muchas de mis enseñanzas morales están escritas en la Biblia. And that I came, or rather my acceptance by the Father, y que yo vine que fue Dios, que fui I have written that many of my moral teachings are recorded in the Bible, and that I came, or rather my acceptance by the Father of His beloved Son. Yo he venido escribiendo que muchas de mis enseñanzas morales están grabadas en la Biblia, y que yo vine, o que mi aceptación por Dios como su amado Hijo, and the reception into my soul of His divine love qualified me to teach the way to several kingdoms. Y que la recepción en mi alma de su amor divino me calificó a mí para enseñar el modo a
a todos los reinos. And also was said in that book, y también fue dicho en ese libro, what was lost by the disobedience of the first man was restored by the coming of the second. Que lo que fue perdido por la desobediencia del primer hombre fue restaurado por la venida del segundo. And that only means that by reason of the knowledge that came to me of truth and of the laws of harmony that govern God's universe. Y eso solo significa que por la razón del conocimiento que vino a mí de la verdad y de las leyes de armonía que gobiernan el universo de Dios, I was enabled to teach men the way to a return to the purity and development of their souls in natural love that existed before the great loss caused by the disobedience of the first man. Yo pude enseñarle a la humanidad la manera de regresar a la pureza y el desarrollo de sus almas en el amor natural que existe antes de la gran pérdida causada por la desobediencia de la primera pareja. I was not to bring about this restoration by any great power or godlike qualities. Yo no soy supuesto a traer esta restauración por ningún gran poder o cualidades que se parecen a las de Dios. Of omniscience that I might be supposed to possess. De omnisciencia que yo supuestamente debo poseer. But merely by teaching men to love God and their brothers. Pero simplemente mediante enseñarle a la humanidad a amar a Dios y a sus hermanos. And to pursue that course of living and thinking that will necessarily enable them. Y perseguir esa manera de vivir y pensar que necesariamente le va a permitir to renounce sin and evil and come into a state of harmony with the laws of creation. A renunciar al pecado y a la maldad y ir entre un estado de armonía con las leyes de la creación. Now, while I taught these moral truths, ahora mientras enseño estas verdades morales, I also taught the great spiritual truths that show men the way to the celestial kingdom. También enseño las verdades espirituales que le enseñan al hombre el camino al reino celestial. For in my communions with the Father, there came to me not only the divine love which transformed my soul into the substance of the Father in His love qualities. Por lo que en mi comunión con Dios vino a mí no solamente el amor divino, el cual transformó mi alma en la substancia que transformó mi alma en la substancia de Dios en sus cualidades de amor, but also the knowledge by which this divine love might be acquired, pero también el conocimiento por el cual este amor divino puede ser adquirido, and the certain way to the celestial kingdom, y la manera certera al reino celestial, even though to a degree while in the flesh, inclusive de alguna manera mientras en la carne. But my spiritual teachings that show the way to the celestial kingdom were not so well understood by my hearers. Pero mis enseñanzas espirituales que enseñan el camino al reino celestial no fueron muy bien entendidas por mis escuchas, and not even by my intimate disciples, ni siquiera por mis discípulos más íntimos, but more so by John, and consequently were not preserved in the Bible, pero más por Juan y consecuentemente no fueron preservadas en la Biblia, as were my moral teachings, como lo fueron mis enseñanzas morales. And as to the Bible, y acerca de la Biblia, I mean the original manuscripts were not written until many years after my death. Me refiero a los manuscritos originales, no fueron escritos hasta muchos años después de mi muerte. Even in these manuscripts, not many of my teachings,
as to the way that leads to this celestial kingdom were contained. Inclusive en estos manuscritos, no muchas de mis enseñanzas acerca del camino que lleva a este reino celestial estaban en esos manuscritos. A ver. Se dice que no. Even in these manuscripts, no, claro, algunos, o sea, inclusive en esos manuscritos no había enseñanzas de Jesús acerca del reino celestial. Yeah. And afterwards, when these manuscripts were copied, y después cuando estos manuscritos fueron copiados, and the copies recopied, y las copias recopiadas, these important truths were not preserved. Estas verdades importantes no fueron preservadas. Scarcely any, casi ninguna. Though the fundamental ones, namely, pero las fundamentales, y puedo decir, God is love, and except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven, were written. Pero las fundamentales, Dios es amor, y excepto un humano sea nacido nuevamente, no podrá entrar en el reino del cielo. Fueron escritas en la Biblia. And as time went by and the recopying continued, y como el tiempo pasó y las recopias continuaron, fewer and fewer of my precepts were preserved. Menos y menos de mis guías fueron preservadas. And men came to know less and less of these higher truths. Y la humanidad vino a saber menos y menos de estas grandes verdades. And consequently, the mere moral teachings became better understood and were used by the teachers and instructors of the masses to lead men to a kingdom of God. Y consecuentemente, solamente las enseñanzas morales se volvieron mejores entendidas y fueron usadas por los profesores y instructores de las masas para guiar a la humanidad a un reino de Dios. And in addition to this, adicionando a esto, these leaders changed even these moral truths and the interpretations of the early writers in such a way as to enable these leaders to attain to wealth. En adición, estos líderes cambiaron inclusive estas verdades morales y las interpretaciones de los primeros escritores de tal manera que le permitía a estos líderes obtener riquezas y poder, and control over the common people in their beliefs and observances of worship. Y obtener riquezas y poder y controlar sobre la gente común en sus creencias y observancias de la fe. The God of love then, to a large extent, de su fe, le permitía controlar a la gente, sus creencias y observanzas de su fe. The God of love then, to a large extent, became a God of hatred and wrath. El Dios de amor entonces, de una forma, se volvió un Dios de odio e ira, inflicting punishment upon those who dare to disobey those injunctions that the hierarchy of the church placed upon them as the demands and will of God. Infligiendo castigos sobre aquellos que se atrevieron a desobedecer
esas guías que la jerarquía de la iglesia puso sobre ellos como si fueran las demandas y el deseo de Dios. But these matters have been written upon more fully elsewhere. Pero estos temas han sido escritos más explicados o mejor explicados en otros lados. And I will not further enlarge upon them. Y no voy a extenderme en ellos. And will now disclose the truth that leads to the kingdom of God in the celestial heavens. Y ahora voy a decir la verdad que lleva al reino de Dios en los cielos celestiales. Well, we have written a long time tonight, and I think it's best to postpone my further reading till later. Bueno, he escrito un montón esta noche y yo creo que es mejor que posponga mi escritura hasta luego. I must say this though, that I'm pleased that you are in so much better condition. Lo que sí debo decir, que estoy muy alegre que tú estás en una mucha mejor condición. And I feel that now we can proceed more rapidly with our message. Y yo siento que ahora podemos continuar más rápidamente con nuestros mensajes. Remember this, that my promises will be fulfilled. Acuérdate esto, que mis promesas van a ser completadas. And you must have faith. Y tienes que tener fe. I am with you very often. Yo estoy contigo muy seguido. And love you as you know. Y te amo como tú sabes. And will continue to pray to the Father for you. Y voy a continuar orando por ti a Dios. So trust me and be assured that I'm helping you in your desire. So confía en mí y ten la seguridad que yo te estoy ayudando en tus deseos. Good night and God bless you. Buenas noches y Dios te bendiga. Your brother and friend Jesus. Tu hermano y amigo Jesús.